İsa Pötrniñ qaynanasını tedaviyley, İncil, Luka, dört, 38, 43. İsa sinagogadan çıqıp, Simonnıñ evine ketti. Simonnıñ qaynanası yüksek sıcağınen hasta yata edi. Oña yardım etsin dep İsağa rica ettiler. O, qadınnıñ yanına barıp egildi ve hastalıqqa toqtamağa buyurdı. Ve hastalıq şu añ qadınnı qaldırdı. O ise birden turıp olarğa sofranı donattı. Kün batqanda, adamlar İsanıñ aldına çeşit türlü hastalıqlarnen qıynalğan soy-soplarını alıp keldiler. O, er bir hastağa qollarını qoyıp olarnı tedaviyledi. Çoq adamnıñ içinden cinler çıqıp, Sen Allanıñ Oğlusıñ! dep qıçıra ediler. İsa olarnı susmağa mecbur etti, bunı aytmağa yasaq etti, çünki olar, O, Mesih olğanını bile ediler. Tañ atqanda İsa şeerden çıqıp adam yoq olğan yerge ketti, halq ise Onı qıdırıp başladı, Onı tapıp mecbur etip qaldırmağa tırıştılar. Amma İsa olarğa, Men Allanıñ Padişalığı aqqında quvançlı haberni başqa şeerlerde de darqatmaq kerekim, Men şunıñ içün yollanılğanım, dedi.